Qua giù Ma io che dite se vi parlerò di Marsiglia-Napoli Perché ieri non ho avuto tempo di parlarvi E vi parlerò di Marsiglia-Napoli Ok ragazzi, ora ve ne parlerò Perché sinceramente Se sembra di fosse lo Napoli E scusate se non ho parlato Delle mie squadre ieri sera Perché si è fatto un po' tardi E ora ve le parlerò Allora ragazzi, della partita di ieri Mi è piaciuto Mi è piaciuto troppo La nostra prestazione Elmas, ma che giocatore è? Ma io fenomeno Cioè non pensavo che Elmas era così forte Mamma mia Era fatto proprio una partita strepitosa Ma io mamma Per reggaetana Forza fisica Non si arrenna Di un'ess Mamma mia Ma io se abbiamo camminato così Ma gli scattiamo la capa Sì proprio sicuro gli scattiamo la capa Ma si prende la ruba in lusso Perché oggi sicuramente Noi chissà Ma noi facciamo i miei scudetti Caro no Perché ora ti dico E te lo dirò Ma è 7 agosto E 7 agosto No? Ma ciò che la madonna non va da passare Battiamo Barcellù Battiamo Barcellù Perché vi stanno Amare i scudetti Amare i scudetti Ok? Non voglio dirvi più Ma a parte questa ragazzi Era segnato il mio amore Driss Driss Mertens Che Ha fatto un bellissimo gol Anzi il gol è stato stupendo Perché lancio di insignia Pesca Cagliecon Cagliecon Vede Mertens Passa la palla a Mertens E Mertens La mette Nell'angolo E facciamolo 1 a 0 E facciamolo 1 a 0 Intanto è passata la madonna Perché qua c'è la festa Della madonna Qua è in Calabria E basta Vengo ragazzi Ve l'ho detto Bellissima prestazione E' lì sera Ci siamo mangiati un sacco di gol Il primo Quello di insieme È solo davanti al portiere Con il sinistro Che il portiere la palla Manta andà Che cazzo stai a fa' E tu la palla Ha insieme Si popa la luce Manta andà E Manta andà E Manta andà Oh Manta fangulo Manta andà Manta andà Il picchio che sta qua A parte questa Aio Aio Ma io C'è Mi sono malattro Napoli E io Allora io voglio spiegare Io sono troppo malattro Napoli E ma tu hai fatto Ma io sono troppo malattro Napoli Tengo Si fissazione Scemo Uai Che è passato Tengo Si fissazione Scemo Io metto Le magliette Napoli La capo Sceglie Mi metto Le magliette Napoli Perché la squadra Mi è solo Napoli Ascolti Quando mi metto La magliette La merda E mi è una fuga Io stavo Fuori frate Ma che è breve Che pensate Sui palloni E mi metto E mi metto La magliette Napoli Quindi Quest'anno Cerchiamo Di vincere Sto cazzo Di scudetto Va bene ragazzi Io spero che Vincere Questo scudetto Quest'anno E che E che Il nostro scudetto E che I nostri tifosi Gioi sono Come già Sto io Va bene ragazzi Ma stanno Spanando il botto Ora vi farò Vedere un po' Spanando il botto Va bene ragazzi Avete visto Avete visto ragazzi Le botte Questa avanea Va bene ragazzi Io vi lascio E viva Maria Oggi Viva Maria E ragazzi Vi aspetto A Barcellona Napoli Il 7 agosto Dagli a Napoli Quest'anno Abbiamo lo scudetto Non ce la rendiamo Dai ragazzi Forza Napoli Dai Che verso il maestro Grazie a te